No, hmo no yog hmo dab tsi? Muaj ib hmo zoo na. Hnub no hnub vas thib 20 na. No yog ntawm qhab nab xab pheej ko na, tab tom npaj ua xab loos. Tab tom npaj xab loos. Hmo no yog no poob kas npuav tiav na. Zoo tshaj plaws li. Ob leeg npias no yog zoo siab dhau, yog poob kas phaj lawm, yog zoo siab dhau, yog ob leeg npias thiab plaub tug qaib na. Leej twg nyob ze lawm tuaj. No yog ib hmo ua tshwj xeeb ntawm yog no. Yog no xyov hmo no yuav qaug los yuav tsis qaug lawm, ob leeg npias. No yog ib qho xab tham thij uas khej zog lawm thiab, tab sis sab nraum no los yog kuj tseem thiab. Tsis ua cas, yog no noj me ntsis ua ntej los tsis ua cas. Tab sis tseem tshuav kawg. No na, yias lauj kaub, qhib lauj kaub nqaij tom koj. Tseem hau ntxiv thiab. Tseem hau ntxiv na no. Yog no na, poob kas npuav tag na. Saib yog no txhoov nqaij na, saib puas tau tsim nyog mus ua vauv thiab. Tus tseev thiab, tus tseev, tus tseev. Saib seb puas tau tsim nyog mus ua vauv, puas tau txhoov nqaij zoo nkauj. Yog tias txhoov nqaij zoo nkauj no los tsim nyog ua vauv zog thiab. Kab tias nyaj kaj siab yuav nco me ntsis thiab. Siab, nyuam qhuav hais, nyuam qhuav hais tib lwm, yuav mus. Yog tom no los tseem hu nkauj poob kas npuav phaj lawm ces kaj siab lug no thiab na. Kawm kawm los tau plaub xyoos, hmo no yog hmo uas tshwj xeeb tshaj, lom zem tshaj plaws. Poob kas npuav tag nrho lawm ces lom zem ntxiag los hu nkauj no xwb, tsis nyuaj siab tsi li. Kev nyuaj siab ces muab tso plhuav rau yav tom qab. Txij hnub no mus ces ua ib lub neej uas nyob kaj siab lug xwb. Neeg hu nkauj zoo es kuv thaij.